Hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize dik atanlara atıyoruz seni. Zek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. 70'lik daha bu çocuk doymadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara közüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen sesler rekord. Burası Sarı Emzalı. Ye Vedo yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize dik atanlara atıyoruz seni. Zek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. 70'lik daha bu çocuk doymadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara közüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Keyya, isyan tetik, burası Adana Seyhan. Yükselen sesler rekord, burası Sarı Emzalı. Ye Vedo, yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Arka şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize dik atanlara atıyoruz seni. Zek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsen kaşınıyorum. 70'lik daha bu çocuk dolmadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara çözün bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya, isyan tetik, burası Adana Seyhan. Yükselen sesler rekord, burası Sarı Emzalı. Ye Vedo, yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Arka şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize dik atanlara atıyoruz seni. Zek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsen kaşınıyorum. 70'lik
daha bu çocuk dolmadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi, mevzu olmadı. Bir sigara közüm, bana neşem kalmadı. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya, isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen sesler rekor. Burası Sarı Emzalı. Yeah. Vedo, yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya, gel la kezbanım. Adana çocuğu aga, şehrimin delisi. Olay büyük kardeş, mevzu kendisi. Plaka 01, korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı, bana versene borç. Olmaz lan, valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor, neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte, bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerime beni. Gidin Heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum, ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin, ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri. Bize dik atanlara atıyoruz seni. Zevk rakı yok dayı, hani bize sigara. Memurlar geliyor, yat yere yat. Nezarete düştü, al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi, kaldır elleri. Kopmaya devam baba, ayık bizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba, kafam trilyon. Bana soru sormayın, ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım, gelsen kaşınıyorum. Daha bu çocuk dolmadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi, mevzu olmadı. Bir sigara közüm, bana neşem kalmadı. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya, isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen sesler rekor. Burası Sarı Emzalı. Yeah. Vedo, yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya, gel la kezbanım. Adana çocuğu aga, şehrimin delisi. Olay büyük kardeş, mevzu kendisi. Plaka 01, korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı, bana versene borç. Olmaz lan, valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor, neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte, bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerime beni. Gidin Heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum, ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin, ona söylüyorum. Dik atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli.